Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зхоу». Жәабран 27 1119 шықәса рзы иҟалеит аԥсуа жәлар рзыҳәан акрызҵазкуаз ахҭыс. Иҭыҵит агазеҭ «Аԥсны» раԥхьаӡатәи аномер. Уи иааиран аԥсуа жәлар рзыҳәан. Уи аҭыжьра зылшазгьы Дырмит Гәлиа иоуп. Иахьа ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит ашәҟәыҩҩы, арккаҩы Дырмит Гәлиа иҩны амузеи. Аԥсуа литература ашьаҭаркҩы, Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Гәлиа 1912 шықәса инаркны иԥсҭазаара далҵаанӡа иҭаацәеи иареи абри аҩнаҿы инхон. Араҟа ирызҳаит иԥацәа, аиҳабы иеицырдыруа асовет шәҟәыҩҩы Гьаргь Гәлиа, аиҵбы анџьныр Владимир жәлар раӷа ҳәа 30-тәи ашықәсқәа рзы дҭадырхеит. Убасгьы иԥҳа Татиана, иеицырдыруа аԥсуа рҵаҩы, афилолог, акыраамҭа инеиԥынкылан лаб имузеи еиҳабыс иамаз. Араҟа аҭагылазаашьа иара апатриарх иԥсы анҭаз ишыҟаз иааныжьуп, кьыс амаӡамкәан. Иубарҭоуп, амал ду змамыз ҭаацәарак шракәыз. Дара рхы ныҟәыргон ашәҟәыҩҩы иҭҵаарадырратәи, илитературатәи усумҭақәа ирыҭнихуаз ала. Дырмит Гәлиа идунеи ари даҽакы иаламҩашьо хазы игоу дунеиуп. Иара аԥсуа литература ашьаҭаркҩы, Аԥсны жәлар рпоет, аҭоурыхҭҵааҩ, аетнограф, алингвист, афольклорист, раԥхьаӡатәи аԥсуа театртә труппа аиҿкааҩ, раԥхьаӡатәи аԥсуа газеҭ «Аԥсны» аԥҵаҩы. Шәара шәазхәыц, усҟантәи аамҭаз изакәытә револиуциаз. Еволиуциаӡамызт, револиуциаҵәҟьан усҟан Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа иҟаиҵаз. Уи иахьагьы ҳара ҳхаҿы ииашаҵәҟьаны иааганы иҳамаӡам. Ҳазхәыцӡом зны-зынла абри иаҵанакуа, абри иамҽханакуа. Избан акәзар, убри агазеҭ аҭыҵра аԥсуаа усҟан иранаҳәаз даараӡа ирацәоуп. Маҷк сацәхьаҵны акәзаргьы исҳәар сҭахуп, Дырмит Гәлиа дагьбольшевикмызт, дагьменьшевикмызт. Зегь раԥхьаӡа иргыланы уи даԥсыуан, дырккаҩын. Иарбан партиазаалакгьы усҟан акгьы иҽадкылан дыҟаӡамызт. Убри азыҳәаноуп изилшаз абриаҟара акырӡа зҵазкуа аԥсуаа рзыҳәаны, имилаҭ рзы акырӡа зҵазкуа аусқәа рыҟаҵара. Агазеҭ «Аԥсны», ҳәарада, урҭ ируакуп. Агазеҭ «Аԥсны» мацароума ҳалацәажәозар, ҳара еснагь иаҳҳәоит, Дырмит Гәлиа аԥсуа литература абду, аԥсуа литература, сахьаркыратә литература ашьаҭаркҩы. Дырмит Гәлиа ашьаҭаркҩы ҳәа изуҳәар ҟалоит аԥсуа ҭҵаарадырра, изуҳәар ҟалоит аԥсуа ҭоурых, аԥсуа культура, аԥсуа театр. Избан акәзар, ҳара ибзиаӡаны иаадыруеит Дырмит Гәлиа ила шакәу раԥхьаӡатәи аԥсуа еиҭаҵуа амилаҭ театр Аԥсны ишаиуз. Иара убас иҵегь ирацәаӡаны абри ауаҩ, абри ахаҵа иҵеикуаз имҽхак убриаҟара идууп, уи, иаҳҳәап, дыҟамызҭгьы, ҳаԥсуа доуҳатә культура зынӡаск даҽа хырхарҭак алнахыр ҟалон, даҽа ҩаӡарак аҿы ҳаҟазар ҟалон иахьатәи аамҭа азыҳәан. Сара исҭахуп убри зегьы ирдыруазарц. Усҟантәи аамҭазы агазеҭ аныҭижьуаз Аԥсны ақырҭуа меньшевикцәа ахаԥаны иҟан. Ԥсуала ицәажәоз агазеҭ аҭыжьрагьы ус имариамызт, аха иара илшеит аԥсуа патриотцәа реидкылара, зегь реиҳа аԥсуа жәлар ирҭаху ҳәа иазхәыцны, аҵарадырра ахшыҩзышьҭра азуны абри аус хацдыркит. Уи аԥхьагьы илшахьан аԥсуа алфавит аԥҵара. 1892 шықәса рзын Дмитри Гәлиеи Константин Маҷавариани кириллица рхы иархәаны аԥсуа нбанқәа еиқәдыршәеит. Дырмит Иосиф-иԥа раԥхьаӡатәи аԥсуа шәҟәы «Ажәеинраалақәеи ахьӡыртәрақәеи» ҳәа хьӡыс измаз ҭижьит 1912 шықәса рзын. Дырмит Гәлиа усҟан 17 шықәса ракәын ихыҵуаз. Шәара ибзиаӡаны ижәдыруеит, нас, уи, иахьӡузеи, Маҷавариани дицырхырааны, Маҷавариани иара ирҵаҩ иакәын, аԥсуа уи ижәла қырҭуашәа иҟоуп, аха иара иангьы даԥсыуан, уи аԥсуара азыҳәан иҟаиҵаз даара ирацәоуп. Ҳара ус ҳахәамԥшыроуп, ари дақырҭуан, ари даҽаӡәын, ауаҩы Аԥсны аԥсуара, аԥсуа жәлар рзыҳәан илагала закәу алоуп ауаҩы ихә шшьатәу. Маҷавариани илшазгьы даара ирацәоуп аԥсуа жәлар рзы. Убри дицырхыраан 17 шықәса зхыҵуаз арԥыс, иахьа 17 шықәса зхыҵуа аррагьы макьана дыргаӡом. Убысҟантәи аамҭаз абарҭ иҟарҵаз ашьаҭалоуп Иахьатәи аамҭазы ҳхәыҷқәа аҵара шырҵо, анбан шырҵо, шәымбои шыҟоу, Аԥсны аҭоурыхгьы раԥхьаӡа нас Дырмит Гәлиа имыҩӡеит, Аԥсны аҭоурыхгьы рыҩуан, дара ишеилыркаауаз, ишырдыруаз, ишырҭахыз, ирбаз аныҟәаҩцәа рацәаҩны иаауан, агәалашәарақәа, жәаха ҽнак Уасил Шамон-иԥа убраҵәҟьа ажәахә ҟасҵон, ус иҳәеит, агәалашәарақәа уиаҟара брықәымгәыӷын ҳәа. Ииашоуп, агәалашәарақәа, уи нас дасу иара ихатәы ишигәалашәо ихашҭуагьы рацәоуп, аха зегь раԥхьаӡа акәны 1925 шықәса рзыҳәан аԥсуаа шқырҭцәам ауаа дырдырраз мацароуп зегь раԥхьаӡа иргыланы Аԥсны аҭоурых зҩыз Дырмит Гәлиа иоуп, нас уи заҟа ахҟьа-аԥынҟьа, заҟа ихигаз уи азыҳәаны, уи ззымдыруа абраҵәҟьа иааиуа ахәыҷқәаҵәҟьа ирзеиҭаҳҳәоит, избан акәзар, уи удыруазароуп. Уи ауаҩы зны-зынла ус рҳәоит, уи ашьшьыҳәа иҟаз уаҩын, акгьы иҽалеигаломызт, ани днавсуан, ари днавсуан, ани инавсуа, ари инавсуа, акгьы зҽалазымгало ашьшьыҳәа, уиаҟара хьаас акгьы змам ауаҩы, 1925 рзыҳәа Аԥсны аҭоурых аҩны, нас убри ашьҭахь абриаҟара ихигаӡом уи ашьшьыҳәа, убригьы давсуазар акәхарын. Ус иҟоу ацәажәарақәа са сгәы иаанагоит, иззеилымкаауа роуп иҟазҵо ҳәа. Илазҵеи абриаҟара абаҩхатәра, мҽхакы ҭбаала хәыцра, феномен ҳәа ззуҳәар алшо, анхаҩ ӷар Есыф Гәлиа иҩнаҭаҿы ииз Гач хәыҷы ҳәа зырҳәоз Дмитри Гәлиа? Иҟалап, иарбан цәырҵразаалакгьы, еиҳарак иӷәӷәоу ахаҭара зыбзоуроу аамҭа уадаҩ акәзар. Убас еиԥш иҟаз ауаҩы дцәырҵыр акәхеит амилаҭ еиқәхарц азы, амилаҭ рыхдырра аизырҳаразы. Дырмит Гәлиа ихаан абри аҵарадырра аганахьала, акультура, адоуҳатә культура аганахьала ауаҩы дцәырҵыр акәын аԥсуа жәлар милаҭк раҳасабала рыхдырра еиҳазтәышаз, рыхдырра ҟазҵашаз. Убриоуп, са сгәанала, зегь раԥхьаӡа иргыланы ицәырҵра зыбзоуроу ҳәа сгәы иаанаго. Ҳәарада, Дырмит Гәлиа ихьӡ иҵегьы иахьынӡахәҭоу аҩаӡараҿы ихагалан иҟаҵатәуп, избанзар, иеиԥш зеиԥшу арккаҩы, ахырхарҭақәа жәпакы рҿы зылшамҭақәа рацәоу Гәлиа ицназго ҳҭоурых аҿы дыҟаӡам. Ҳара ҳҳәынҭқарра иасимволу ауаа рыхьӡ амырӡра ихымԥадатәиу зҵаароуп. Дара Аԥсны ахақәиҭра анаиу ииз ракәӡам, урҭ шәышықәсала абри ахақәиҭра ҳзааргон, убарҭ ируаӡәку иоуп Дырмит Гәлиа адоуҳа аганахьала, акультура аганахьала. Иара ихьӡ иара иакәӡам изҭаху, иара ихьӡ ҳара ҳауп изҭаху. Иара иҟаиҵаз иахьа аӡыргара, уи иара изы акгьы аанагаӡом. Иара дыҟоуп, дыҟан, дҟалоит зқьышықәсала, аха ҳара, ҳара ҳабиԥара, аҿарацәа абарҭ роуп изҭаху, ҳара ҳмилаҭ аизҳаразоуп уи заҳҭаху. Амемориалтә музеи аиҳабы ишазгәалҭо ала, иахьазы узыргәырӷьаша фактуп изызҳауа абиԥара Дмитри Гәлиа иҭоурых иахьазҿлымҳау. Мышк аҩныҵҟа ҩба-хԥа гәыԥ анымаауа ыҟаӡам, ашкол хәыҷқәагьы, иара убас адуцәагьы. Шықәсык аҩныҵҟа 4000-ҩык рҟынӡа рҭаауеит. Иара апоет даниз амш заҵәык акәымкәан, жәабранмза зегьы гәыԥ-гәыԥла аҭааҩцәа рымоуп. Жәаха ҽнак ф-гәыԥк ыҟан рыҽшаны ахәыҷқәа, зынӡа хәыҷӡақәагьы наарго ыҟоуп, абри нулевой шырҳәо еиԥш акласс инаркны актәи, аҩбатәи, алагамҭатә классқәа рҟны иҟоуп аиҳабыратә класс, ҩынтә-хынтә, дарбан ҵаҩызаалак ҩынтә-хынтә абри амузеи аҿы имааицы Аԥсны ашколқәа даара имаҷуп. Уажәтәи абыржәы, нас, Дырмит Гәлиа имшира аҽны, жәабран 21 рзы, сахыҽхәа исҳәар ҟалоит, избан акәзар, сара сқыҭоуп, Кәтолтәи абжьаратәи ашкол аҟынтәи ахәыҷқәа убас рҽазыҟаҵаны, убас ибзианы рҽеиқәыршәаны абра иаҳҭааит, убас ибзианы аконцертҵәҟьа ҳдырбеит, избан акәзар, иажәеинраалақәа ишрыԥхьоз, урҭ шеилырхуаз, агьама бзиа ҟаҵаны, зегьы-зегь рыла даара ибзиан, афортепианоҿгьы ихәмаруа, ашәагьы рҳәо, зегь рыла иажәеинраалақәа ирылхны ашәақәа ҟаҵаны егьин, иубартә иҟоуп иахьа ашколқәа зегьы даара азҿлымҳара шарҭо Дырмит Гәлиа инысымҩа, Дырмит Гәлиа ирҿиара, даҽа шәҟәыҩҩык дысыздырӡом Дырмит Гәлиа иаҟара иахьа ашколқәа рҿы азҿлымҳара змоу, уи аганахьала зегьы бзиоуп. Аха рыцҳарас иҟалаз амузеи ахыбра аҭагылазаашьа даараӡа ибааԥсуп. Аусзуҩцәа ргәы иаланы ирҳәон, 30-ҩык инарзынаԥшуа адруҳәа ахәыҷқәа амардуан ианаҿало ашәара рызцәырҵуеит, избанзар ибгар алшоит. Ахыб аӡы кылсуеит, аӡын бааԥсыла ахьҭа ҩноуп, адәахьы еиҳа иԥхарроуп. Рыԥхашьагьы амам, избанзар афымца мҩангагақәа ажәхьеит, арԥхагақәа узаҿакуам. Абас еиԥш аҭагылазаашьа уадаҩуп ахыбра. Аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара 600-ҩык ыҟоуп. Урҭ хырхарҭа рацәала аус руеит, анаукагьы уахь иналаҵаны. Зегьы аекскурсиақәа мҩаԥыргоит. Ауалафахәы хар амам рҳәоит, ҳара ҳаасҭа имаҷны изауа рацәоуп ҳәа азгәарҭоит дара. Иахьазы изызхьаауа амузеи ахыбра еиҭарҿыцны астудентцәа аусуразы радыԥхьалара ауп. Аусуцәа анышәҳәа, ҳәарада, имаҷуп. Избан акәзар, маҷӡак абри алуфт рымҳәо, маҷӡак иҳамазҭгьы резервк, иадаҳгалоз аҿарацәагь ҟалон. Маҷ-маҷ ишыҟоу шәымбо, нас ҳаргьы шьҭа ҳаԥшқацәаӡам, ҳаргьы нас ушьҭа ицо ҳреиуоуп. Аҟынтә ҳашьҭахь иааиуа абри маҷк иаразнак ажәҩан далҟьазшәа акәымкәа, иҵарц, идырырц, агәыбылра икырц, дазыҟаҵазарц азыҳәан, маҷк аус зуа аҿар иҵегь иҳамазарц азыҳәан иаҳҭахуп, ҳәарада, иҵегь аштатқәа, аха макьана урҭ уи еснагь иазгәаҳҭоит, ҳәарада, аха макьана ҳмоугәышьац. Зулиа Кәакәасқьыр-ԥҳа араҟа аусура далагеит 1977 шықәса рзын. Усҟантәи аамҭазы еиҳабыс дыҟан Аԥсны жәлар рартистка Еҭери Коӷониаԥҳа. Уи лхаан амузеи лымкаала ахылаԥшра аман, атәыла анапхгара ахаҵгылара арҭон. Даараӡа ибзианы сагьрыдыркылеит, мызкы аҿҳәарагьы сырҭеит абри амузеи иаҵанакуа атематикатә екскурсиақәа иакымкәа-ҩбамкәа исҵар акәын. Егьин уигьы сгәырӷьаҵәа, аамҭа исырҭаз сҽалагӡаны инасыгӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Нас убас аусура ҳалагеит, аха усҟантәи аамҭазы иара амузеигьы ҿыц хышықәса ҟара акәын иҵоз иаадыртижьҭеи азыҳәан, зегьы ҿыцын ара, ицырцыруа иҟан, еихыблагьы улыхнакуан, уеигәырӷьон, иаҭаауаз зегьы, иара ашәҟәқәагьы, иара ргәаанагарақәа зну ашәҟәқәа рыҿгьы хәба ашәҟәқәа ҳамоуп, ианырҵоит. Ари еиԥш асовет ҳәынҭқарра ахьынаӡааӡо, ари еиԥш еиҿкааны иҟаҵоу, гьама бзиала еиҿкаау музеи ҳамаӡам ҳәа убас рҳәалон. Уажәгьы убас иаҳҭахуп иҟалар. Лажәақәа рыла, араҟа амузеи аартын 1974 шықәса рзын, аха иара ахыбра аргылан 1910 шықәсазы. Анаҩсан Дырмит Гәлиа хәҭа-хәҭала иациҵеит, ихы иаирхәоз аргыларатә мыругақәагьы усҟантәи аамҭазы рхаҭабзиара ҳаракын. Аҩны ашьаҭа ӷәӷәоуп, аха аҭӡамцқәа уашәшәырахеит. Аибашьраан ахыбра ааха амоуӡеит, аха ааигәа-сигәа икаҳауаз арҭҟәацгақәа ирыхҟьаны аҭӡамцқәа шьшьит. Амузеи аадыртижьҭеи акапиталтә ремонт мҩаԥырымгаӡацт, асса-мыссақәак ҟарҵеит акәымзар, акәша-мыкәшагьы аҭагылазаашьа ҽеиӡам. Изныкымкәан ашәҟәқәа рыҩхьеит аиҳабыра рахь ацхырааразы, аха зегьы лҵшәадахеит. Амамзаара иахҟьоу, даҽакы иахҟьоу, сеидру, аха ҳахынаԥшы-ааԥшуа еиуеиԥшым акаҳуажәырҭақәа, аресторанқәа, анцәа иҽихыртәы, ауаа рыԥсы иахьеивыргаз ҳгәы иахәоит, аха абри аҩны заҵәык имемориалтә иҳамоу ҳара ҳаԥсуа интеллигенциа, аинтеллигенциа ҳарҟәаҵып ҳауаажәлар зегьы ргәеисырҭа, џьаракыр акыр иарԥшӡозар, џьаракыр Аԥсны аҿахәы уҳәартә иҟазҵаз ауаҩ иҩны иахьа абас игәыгәҭажьны иахьыҟоу даараӡа ҳгәы иалоуп. Даараӡа ҳгәы иалоуп, акәша-мыкәша идыргылеит аҩнқәа, уи иаанагаӡом, ҳара ианаамҭаз адыррагьы раҳҭон, арзаҳалқәагьы алаҳҵон, ашәҟәқәагьы ҳаҩуан, аха акгьы иамыхәеит. Дырмит Гәлиа иҩны ахьгылоу акәша-мыкәша аҩн хәыҷқәа ҩба гылан, руак нханы иҟоуп, егьи еиҭаркит, даҽакала идыргылт, идырбгеит, аҩн ҿыц дыргылт, аха ари Елена Андреи-иԥҳа лаби лани рыҩны акәын, инханы иҟоуп анцәа иҟнытә. Егьи иҩны Дырмит иашьа иҩны акәын. Уа зынӡа еиҭакны ҿыц ргыланы иҟоуп. Егьи ганахь ҳаԥшуазар, ҳара амузеи аҭӡы инаваргәаланы сантиметркгьы бжьамзар ҟалап, убасҟак ир ааигәаны иргылеит ауаҩԥсы аҩн ду. иациҵеит аҩны иҟаз, иацҵаны ҳара ҳаҭӡамц аҟынӡа иааигеит. Аха исҳәарц исҭаху, убарҭ ашәҟәқәа аналарҵоз, уаҩ дахылымԥшуа, ақәҵарақәагьы шьҭыхны, агорсовет ҳәа усҟан иҟаз ақалақь ахадараҿы иаҳшьҭхьан, абри аҩны акәша-мыкәша, нормақәак ыҟоуп, 2 роума, 3 роума метра иазааигәатәны аҩны аргылара азин шыҟам. Убыс ақәҵарагьы шьҭыхуп, азакәангьы ыҟоуп, Урыстәыла еиҳангьы аметрақәа рырҭеит, аха нас ҳара Ҳаԥсынтәыла злахәыҷу ала еиҳа ирмаҷны иҳарҭеит, аха 3 метра шыҟоу ала иаҳдыруеит абри. Аха нас ус аԥсҭазаара ҟалеит, иамуит, уаҳа ҳамеихәеит, ҳамч мхәеит зҳәаз еиԥш. Аха уажәтәи аамҭазы ак ҳамӡбар ауӡом. Избан акәзар, аҩны азбжак, иуҳәар ауазар, аӡыҵәҟьа иӡаагылоуп. Убас убра ацәаакыра рацәоуп, акәша-мыкәшахьгьы узнеиӡом ганкахьала. Егьи амра зыдшылоу аганаҿы, уахь еиҳа анаму хәыҷык хар амаӡам, аха амра ақәԥхароуп аҩны, акәша-мыкәша аӡцарҭақәа ҟаҵаны, иара иаҭаху урҭ анџьнырцәа еиҳа ирдыруеит, аха нас ҳаргьы аԥышәа шьҭа излаҳауаз ала еилаҳкаауеит, аӡцарҭақәа рымаӡам, амҩақәа рымаӡам, аӡы ахьыҵша, иахьцаша. Аҟнытә аԥсҭазаара, амузеи аԥсҭазаара даара ицәгьахеит. Ахыб аӡы кылсуеит, ауадақәа ацәаакыра рыҩноуп, зегь реиҳа ихадоу аекспонатқәа реиқәырхара ауп, избанзар, араҟа иҟоуп хәы змаӡам, даҽаџьара иҟам, знык ибжьысыр наунагӡа ибжьаӡуа архивтә материалқәа, афотодокументқәа. Иреиӷьу амаҭәарқәа рыла ирхыбуан ҳхыб. Вот аибашьра аахижьҭеи хынтә-ԥшьынтә ирԥсаххьеит ацинк захьӡу, ацинк анкьа ауаа 50 шықәса иреиҵамкәа иныҟәнагон, бзианы иахьыҟарымҵо акәу, изыхҟьо ҳаздыруам, лассы-лассы абра ҳахьгылоугьы шәахәаԥши, рхыхь шәахәаԥши, шаҟа иҿаасҭоу, иагьыбааӡоуп, ари иагьымбаӡацт макьана арҭ аҭыԥқәа зегьы. Нас абри аӡы ҳәа зыҳҳәо, ацәаакыра иамоу даара ирацәоуп азыҳәан рбашьагьы амаӡам. Аԥхын дуӡӡа иртны иҳамоуп. Ԥенџьырқәа роума, зегьы-зегьы иртны иҳамоуп. Уи, ҳәарада, аекспонатқәагьы ирԥырхагахоит, ус ихьыхәлаанӡа иртны зегьы иҩуеит, нас иауӡом ус. Иара аԥҟарақәа амоуп, ахныҟәгашьа аԥҟарақәа амоуп. Иҳацәԥсыр ҳәа сшәоит, иара иҭынха ԥсуам, аха иара аҩны бгар ҳәа ҳшәоит, убранӡа ҳнеины ҳаҟоуп. Аха аусзуҩцәа ақәгәыӷуеит атәыла анапхгара рҟынтәи ацхыраара. Убри хшыҩзышьҭра азуны, хәышықәса раԥхьа амузеи аиҳабы Светлана Қәырсаиаԥҳа араҟа аусура далагеит. Иахьазы лара лхи лыԥси зегьы лусура иадылҵоит, уи ҳәарада изыбзоуроу иара апатриарх иахь илымаз абзиабарагь ауп. Москва ГИТИС аинститут ҳаицҭан, Дырмит Гәлиа имаҭа, ииашаҵәҟьаны имаҭа, Татиана Гьаргь-иԥҳа Гәлиеи сареи. Татиана маҷк деиҵаны дтәан, исгәалашәоит, лдипломтә усумҭагьы оппонент саман, избан акәзар, Нелли Ешба лрежиссиортә усура акәын изызкыз. Ҳара ҳаиҩызцәан. Лара илдыруан сара заҟа Дырмит Гәлиа имацара иакәымкәа, Гьаргь Гәлиа ирҿиарагьы азҿлымҳара еснагь ишсымаз, рыҩны саннеилакгьы Гьаргь Гәлиеи сареи еснагь аицәажәара бзиа иаҳбон, абри бзиа избон иацәажәара, нас иара, ишыжәдыруа еиԥш, еицырдыруа шәҟәыҩҩын, рыҩны Москвоуп сахьаҿу. Абри саагылазар, абри еснагьгьы Дырмит Гәлиа иӡбахә ҳахьцәажәоз, иҟаиҵақәахьаз, ииҩыз, нас лара, рыцҳарас иҟалаз, нас аԥсшәа лыздырӡом азыҳәан, иҟами, нас аурысшәа ахьеиҭагам, агьым, абарҭқәа, абри еснагь илдыруан лара. Абас еиԥш ианыҟала, нас, даара ирыцҳароуп, илаамҭамкәа лыԥсҭазаара далҵит Нателла Џьечоева, уи даара лшара раҵәҟьа, лџьабаа рацәоуп, аханатә инаркны абра аус зуаз абри лыҩн гәакьа акәын иара. Абра хәыц-хәыц еизылгаз аматериалқәа роуп еиҳарак иҟоу. Лареи сареи ҳаиҩызцәан. Абри лыԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь, нас азҵаара нықәгыла, нас аӡәы-ҩыџьа ирыдыргалақәазар акәхап, аха нас мапқәагьы зкыз ҟалеит, егьит, убри ашьҭахь абри илаҳаит лара, убри лара абри ажәакала, лара лажәалагалоуп, Татиана лажәалагалоуп. Акы, ҩба, сара еснагь сгәы иалан, Дырмит Гәлиа аԥсуа литература ашьаҭаркҩы рҳәон, аха абри аԥсуа театр аҿы иҟаиҵаз атәы уамак аӡәгьы даламцәажәаӡацызт. Насгьы еснагь исҭахын абра снатәаны ишысҭаху аматериалқәа сыргәылаланы, иара Гьаргь Гәлиа иоума, Дырмит Гәлиа иоума, атеатр аганахьала, адраматургиа аганахьала иҟарҵаз маҷк аус адызулар. Абарҭқәа зегьы анеидысхәыцла, нас шәа ижәдыруеит, ажурналистикаҿы заҟа шықәса, 20 шықәса ажурналистика иасҭеит, иара уагьы сусура бзианы иҟан, икасыжьып ҳәагьы сгәы иҭаӡамызт, аха саназхәыц исгәаԥхеит, абри аусура сеилаҳаит, ииашаҵәҟьаны абра ак ҟауҵар ҟалоит ҳәа. Аха адиректор, шәымбо, аиҿкааратә усқәа ирацәаны аамҭа агоит, аха зегь дара роуп, сара уи сахьымхәӡеит. Хәышықәса ирықәуп сахьымхәӡеит, ииашаҵәҟьаны даара аинтерес аҵоуп амузеитә усура. Ҳажәлар рдоуҳатә культураҿы Дырмит Гәлиа ихьӡ зыдҳәалам ҳәа акагьы ыҟаӡам. Иахьа ҳара иҳамоу зегьы иара ишьҭеиҵаз ауасхыроуп изыбзоуроу. Уи зегьы анарха иурц азын ажәлар рхдырраҿы адоуҳа аҭыԥ ӷәӷәа ааннакылароуп. Егьа мҩа ҳаныларгьы, урҭ иара идоуҳахьы ҳнаргоит.